Kenavo. J'avais quitté la Seine-et-Oise de bon matin. Ma mansarde, là-haut, sur la colline, où l'on observe les astres et les fusées, mon poêle à pétrole, mes pipes, mes livres, mes poussières, ma fenêtre, d'où je pouvais ne pas regarder la tour Eiffel qui tourne de l'œil tous les soirs, le Panthéon, le Sacré-Cœur, ce fromage blanc, d'autres choses encore indicibles pour le moment. Les toits de Paris. J'allais une fois encore vers cette Bretagne qui m'a très jeune fasciné, qui m'est aimant quand j'en suis loin, qui m'est douleur quand de trop près j'en subis la loi inflexible de pierre, de ciel, d'horizon. Les hommes partout se ressemblent, les lieux n'y pourront jamais rien, les lieux ne nous donnent à vivre qu'avec parcimonie, pour renouveler le bail, le contrat qui nous lie à nos frères, puisqu'il paraît. Et je quittais mes amis, que j'aime bien, qu'il m'est difficile d'aimer tous à la fois quand par hasard ils se connaissent et qu'on se retrouve autour d'une table. Je quittais mes amis dont j'ai besoin et qui me font souffrir comme un pays, comme la Bretagne, que j'aurais maintenant tant de mal à quitter. J'ai si peur de mourir ailleurs. L'homme est pays pour l'homme, quelquefois paysage. L'homme a besoin de l'homme bien plus que de la femme, et les femmes le savent, qui connaissent leur homme. Je quittais mes amis et sur mon engin, une motocyclette qu'un de mes amis justement m'avait payée, connaissant mon vice, le vent, la vitesse du vent. Les jambes serrées contre ce ventre d'essence, un peu comme sur un cheval, j'imagine, qui aurait deux roues, et ce bruit désagréable pour ceux qui ne profitent pas du mouvement. Oui, j'allais en Bretagne, le col de ma chemise ouvert. Une guêpe s'y engouffra, je dus m'arrêter, la douleur était très forte et inquiétante. Et puis les hommes sont douillets. Par Trappes, Houdan, Dreux, Verneuil, l'Aigle, le pin au haras, Argentan, je buissonnais, ce n'était pas la route droite, j'allais en Bretagne, une fois de plus. Je ne me sens homme qu'au contact des choses. Avec les hommes, c'est le contraire, vous savez bien, c'est difficile ou trop facile. Je ne me sens à l'aise avec eux que de profil. Quand à deux, on regarde la même chose. Cette chose qui n'existe pas, devant laquelle le prêtre lève le bras sans plus y croire beaucoup, il est trop isolé, et que nous ponctuons notre fixité ignorante à coups de vin très ordinaire, ou de Guinness au relent joycien, avec cette affiche qui fait penser à l'aigreur de Dublin, Is good for you. Cette marque de petites bouteilles sombres fumées qu'on imagine irlandaises. Et ce liquide velouté qui mousse, qu'il faut savoir verser dans des verres spéciaux, sinon ce n'est plus la même chose. Et qui détermine du sens de la conversation dans sa bave narine. Entre hommes, comment y aurait-il, à moins de s'invectiver, et pourquoi pourrait-il y avoir ce face-à-face que je n'ai pas fini de trouver tragique? Ce ventre à ventre sous la lune, ce bouche à bouche en nudité, en âge, ce combat fébrile et malin, si doucereux parfois, si fin, qui mime l'amour que l'on dit, mais qui n'est drôle pour personne, ni pour la femme, ni pour l'homme. La mort avance dans la nuit, mais l'homme est bavard. Il se plaint, il appelle plus volontiers au secours. La femme enfante dans sa peur. L'amour pour elle est un travail qui peut avoir de l'avenir. L'homme est comme un oiseau perdu. Ce combat que mime le couple isolé sur la grande terre avec les étoiles sur le dos, ce cœur à cœur entre l'homme et la femme, toute pensée suspendue au lustre de l'immensité, toute affaire aux calendes, toute ambition aux orties, tout orgueil au lendemain, toute dignité dans le vent, tout esprit suspendu au lustre de la frénésie, on se mange,
On se rend grâce avec cette chose étrange, là-bas, en bas, qui fouaille et bave et s'énerve. Cette chose à tous les deux qui veut la lune et le soleil et les anges et les démons pris dans leur piège mutuel. Et te voilà, pauvre homme, dans le halètement de l'insatisfaction, gorgé d'humain, aux frontières colorées de l'impossible pur. Et te voilà, ma pauvre femme, sous ton pauvre homme, prête, offerte aux laves de tous les Vésuves du monde, ô Pompéi. Beaux morts d'amour foudroyés ensemble, encendrés dans le geste essentiel. On devrait toujours en mourir. Je faisais mon dernier voyage, c'était comme un pèlerinage. Je repassais, comme ces malheureuses de dégâts, je repassais les draps routiers de ce que j'appelais mon passé, cette côte, avant Ducey, je crois, après Saint-Hilaire du Harcouët, cette côte au sommet de laquelle on aperçoit pour la première fois le mont Saint-Michel. Avant le carrefour de Pont-Aubeau, à droite, Avranches, sur Lacé, à gauche, Pontorson, Dole, Saint-Malo, et cette route de pomme à cidre dont Stendhal parle avec amour dans Les Mémoires d'un touriste. Quel drôle de touriste j'étais. Chaque halte, la dernière, et la forêt animée de pimpons là-bas de l'autre côté, irais-je encore à celle fin d'y rencontrer, qui sait, Shakespeare et André Breton, qui signent de là certains de ses plus beaux écrits. J'allais retrouver une femme qui m'attendait, avec laquelle j'allais devoir vivre. Ce qui n'est pas ne serait-ce qu'avec soi-même une sinécure. C'était sérieux. Fallait recharger les accus, changer tous les meubles de place. Mais en changer l'âme, comment? Fini le grand vagabondage, la détresse des soirs mauvais, les bonnes goulées d'amitié à quatre mains. Et ces années passées ensemble, à creuser la nuit de paroles. Ô métaphysique, ma belle inconnue, ai-je été assez bavard avec vous, l'ami frétois le plus ancien? Et nous ne nous tutoyons pas. Où allais-je? Fini le coup de rouge aux zingues de tous mes bistrots de banlieue avec l'ouvrier de chez Renault qui m'en voulait. J'avais fait sa caricature avec le coiffeur du quartier qui jouait les chevaux emballés, l'apprenti maçon et tant d'autres. Ils me racontaient tous leur vie aux trois pénibles anecdotes. La guerre, la femme, l'ennui. C'est dur de vivre, on le sait bien. Je gardais pour moi mon chagrin pour ne pas faire tort aux leurs. Comment parler tous à la fois? C'est dur de vivre, c'est malin, on ne s'y fait guère, la fin n'arrive jamais sans qu'on veuille un peu qu'elle arrive, car vraiment nous sommes très fatigués, je les écoutais, tant et tant je m'y serais perdu peut-être, car on se saoule vite. On prend toutes les souffrances à son compte. Mais nous sommes tous aussi faibles. On rentre chez soi éperdu. Qu'avais-je à perdre ou à gagner? Je me sens tour à tour valet, roi fou, cheval, pilon, le jeu d'échecs sur le grand damier de la vie. Et ce coin d'enfer dans mon crâne, porte battantes à jamais, j'allais retrouver une femme, bientôt ma femme. Comment se faire à ce ma femme? Je n'y arriverai jamais. L'épicière me demande comment va votre femme et je me retourne pour voir s'il y a un mari derrière moi. Je ne me sens propriétaire de rien. Quelle drôle d'idée se croire maître de quoi, de qui que ce soit. Ma motocyclette avait de ces ruades comme parfois en ont les choses. Elles éclairent violemment, crûment notre piste nerveuse. Le disque tourne fou et se raye, ça fait mal. C'est un peu comme si j'allais mourir toute une vie d'entre mes vies défilait à toute vitesse sur le réseau de mon angoisse. Je n'avais plus peur de tomber. Quelqu'un était en train de mourir pour moi, quelque part. Quelqu'un que j'avais détesté, qui m'avait fait beaucoup souffrir, mais que je ne voulais ni ne pouvais, en toute occasion, ne pas connaître. Être un homme est ambigu. Nul masque au monde ne m'en eût caché la froide présence. Quelqu'un qui était en train de me dire le pire, le cruel, l'inacceptable, le réel.
C'est l'imagination relayée, vérifiée, soulagée, remplacée. Poète, celui qui, pactisant avec la mort, oublie qu'il va mourir. Une femme m'attendait, je ne pouvais plus reculer. J'en serais mort, conscience en berne. Je ne pouvais plus dire non à ce oui fugitif qu'un soir je mis à son oreille comme boucle, mes boucles de ma vie, boucles de ma stupéfaction de faire acte de présence sur cette terre qui n'en peut plus, qui geint, qui est malade de partout, qui va bien sauter un de ces jours, quand on est à bout, on se suicide. Les hommes meurent de plus en plus gaiement comme s'ils lançaient un à la vôtre, aux malheureux qui restent. Les hommes sont dans une ornière, pourtant parfois l'inspiration d'un terrain resté vierge, à jamais indéchiffrable, à jamais indéfrichable. J'aime jouer avec les mots, passément la fantaisie. Une halte encore, la dernière, j'avais couché dans un petit hôtel au bord de la route nationale. Allez me dire le nom du village, je confonds tous les lieux, tous les visages. Je risque de me faire gifler par les femmes que je regarde, comme si je les avais déjà vues quelque part. Mais où, madame, aidez-moi, je vous prie. Les femmes ne comprennent pas qu'on puisse ne les prendre que pour nos semblables, ça les vexe. C'est bien curieux. Une halte la dernière, avant de dire adieu. Pas au revoir, adieu. C'est fini quand une fois on a dit oui, adieu donc, à quelque chose qui me faisait tenir debout, même quand ça n'allait pas du tout, que j'étais malade de solitude, béquille, bâton de jeunesse, camisole de faiblesse. Alors je vous ai pris dans mes bras, toutes mes solitudes, tous mes moments d'euphorie triste, de joie désespérée, je vous ai juré que rien n'était changé, qu'on pourrait se revoir. Parle toujours. Intonation n'y était plus, on y était trop. C'est ainsi que jouent les mauvais comédiens. Mais je ne vais plus au théâtre. Et vous m'avez laissé en plan sans rien me dire sur cette petite place de marché, du marché de Rospordin dans le Finistère où l'on vend du chou-chêne. C'est une espèce d'hydromel arrangé, ça saoule vite, ce n'est pas très bon. Vous m'avez laissé tout seul puisque j'avais choisi de prendre la responsabilité de milliers d'entre vous dans un autre corps, une autre manière d'être. J'étais devenu la moitié d'un tout, fragile, proie pour l'ombre. J'allais devoir assumer l'absurde et l'humour de vos manifestations. Par amour pour un être humain. Être gai, c'est l'impératif. On ne peut être triste à deux. Et l'être humain est triste. Je ne ferai plus la cuisine, nouilles, œufs durs, viande hachée, sardines. Et ces courses tous les matins. Bonjour madame, il me faudrait radis du jour. Gardez la monnaie, ce n'est rien que des gestes qui vont me manquer. Je te regarderai les faire, je t'entendrai traficoter. J'attendrai le Georges, c'est prêt et archi prêt. Après tu te plains que c'est froid. Je restais là sur cette place, je ne sais combien de temps, comme si j'avais voulu y déposer un trésor. Entre la coiffe des grands-mères et les marchands de cochons, le ciel là-haut me faisait signe, cette tendre couleur maligne, mais il était trop tard, trop tôt. Une femme m'attendait qui comptait sur moi, pour pouvoir encore sourire, chanter en faisant la lessive, ne se soucier du lendemain qu'avec une main dans la sienne. Il y a maintenant beaucoup plus d'un an de cela, elle est là, cette femme, Tatiana. On vient de déjeuner. Mon café est refroidi, elle est assise près de moi. Elle lit le journal France-Soir. 2 bébés ont été tués par un vaccin, on assassine encore les nègres. Les journaux sont nos cimetières quotidiens. Il fait beau, c'est le printemps. Quoiqu'en février seulement, mais il est bien mal fait, notre calendrier. Il ne faut pas s'y fier, c'est le plaisir de respirer qui compte. Elle est là, le soleil foudroie ses cheveux blonds. Elle me tourne le dos, face au ciel pommelé, au ciel qui est très propre aujourd'hui, comme la mer un peu plus bas, avec son troupeau de brebis qui freinent au creux de la plage.
La terre, c'est le grand danger, qu'elle prenne garde aux bergers, les touristes vont arriver sur la bosse de l'horrible été. J'ai envie d'aller faire un tour, tant pis pour le travail. Je me sens mal habité, mal occupé comme Paris pendant la guerre. Je ne sais plus ce qu'il veut dire le mot amour qui m'était mort. Maintenant que je partage le citron de l'âcre existence avec mortels comme moi, toi qui es là, toi que j'embrasse, que j'étreins, toi que j'appelle ma chérie, ce n'était pas facile à dire. Ma parole est douce pour toi, je te prends par le bras quand tu es fatigué, nous marchons dans les rues, sur le quai, je te caresse le front. Je t'emmène manger des fruits de mer dans un petit coin. Quand on a un peu de fric, c'est rare. Je voudrais que tu sois contente, que tu trouves que c'est bien cette vie, que toi au moins, grâce à mon attention, à mon silence, tu puisses te dire, toi au moins, que l'horrible ennui est vaincu. Ça fait plaisir de faire plaisir à quelqu'un. Mais il y a des gens qui ne veulent pas qu'on leur fasse plaisir, qu'on soit leur ami, parce qu'ils ont besoin de choisir, parce qu'on n'en vaut pas la peine, ils me dégoûtent, ces gens-là. Mais je ne sais pas, ne sais rien. On est toujours à 2 petits doigts du vaudeville, de la scène, et allez arrêter les mots qui sautent tous par la fenêtre, tout le quartier demain matin saura que rien n'allait très bien. Hier soir au 2e étage. C'est bien partout pareil, voyons. Elle voulait aller se coucher, il voulait aller prendre l'air. Pas de mal à cela, mais elle avait honte d'être fatiguée si tôt. C'est que les hommes sont sans pitié pour les femmes qui triment tant, sans que jamais on s'aperçoive de leur labeur. Mais il avait honte d'avoir envie d'être seul un peu, comme il ne le sera jamais plus. Seul comme il l'est de moins en moins. Seul comme de jour en jour davantage, mais ce n'est plus pareil. C'est, comment dirais-je, plus pathétique, plus émouvant, mais un peu moins intéressant. Je me sens dévirilisé. Paradoxal, je le sais bien, mais moins homme qu'auparavant, moins en instance de l'être, l'amour d'autrui, mais parabole incompréhensible en deçà. Parfum, des épingles à cheveux, très bon pour débourrer les pipes, des bas soutien-gorge jupons, des hebdomadaires, où l'on voit de beaux mannequins tristes posés pour l'éternel féminin. C'est donc vrai, une femme est là, ma femme. Et le soir, quand je rentre d'une promenade de célibataire du côté des mouettes endormies, flâneur distrait, main dans les poches, pipe au bec, une femme est là, qui m'attend dans un demi-sommeil. Elle ne peut pas fermer l'œil, on m'attend. C'est une surprise, j'aurais tendance à oublier, à m'oublier. C'est mauvais cela pour les autres. Toujours en moi m'est déplacée cette détresse qui me prenait quand le jour bascule de l'autre côté et qu'il est urgent, impitoyablement nécessaire de sortir, d'aller voir un peu si tout le monde n'a pas foutu le camp, si nos semblables sont toujours là à en baver ou à en rire, si l'île n'est pas absolument déserte. Une parole, lui en moi, je suis comme le petit Ignold qui allait dire quelque chose à quelqu'un. Dieu n'aime peut-être pas qu'on se veuille trop seul à y croire. Elle lira sans doute ce texte que je ponds là dans son dos. Elle a laissé le journal, elle s'est assoupie sur le rebord de la fenêtre. Un oiseau pourrait se poser sur son front doucement veiné parmi ses mèches blondoyantes. Elle le lira peut-être. Je ne ferai rien pour l'éviter. C'est trop éprouvant de cacher. Elle trouvera que je ne l'aime pas puisque j'écris ces choses. Elle pensera que je regrette. Ma salope de solitude, ma chair est tendre, ma pourrie. Elle me dira: tu es libre? Elle ne comprendra pas tout à fait. L'amour est plus fort que la vie, l'amour est plus fort que la mort, l'amour est plus fort que l'amour. J'ai déjà lu ça quelque part. N'importe, il y a du vrai là-dedans. L'amour n'est rien s'il n'est ensemble et la souffrance et l'avenir. Poisson mouvant
d'un présent glauque. Il fait le passeur flamboyant d'un bout à l'autre de nos âmes, le temps d'un baiser qui déchire, le temps d'un soupir calciné. Elle vient de me parler, de me dire qu'il fait beau. Comme ça, elle va être bien, elle est fragile, elle est enceinte, ces 9 mois sont bien longs pour vous, mais à faire trop attention, on y perd l'envie d'amour. Quand il y en a pour 2, il y en a pour 3. Quel optimisme! Cependant, je lui ai souri, lui ai juré que oui, oui, il va faire très beau. Comme ça, elle ira très bien, puisque c'est déjà le printemps. Qu'elle va pouvoir retourner passer l'après-midi au Plomard, à côté, puisque les violettes lèvent le nez. Quoiqu'en manquant, c'est pour le nôtre qu'il faudrait dire qu'elles naissent, que les jonquilles batifolent et les genêts, que le mimosa entête l'air, au point qu'il est bon de l'éloigner, de le mettre sur le palier. La nuit, ça vous fiche mal au crâne, ces merveilles. La vie continue avec nous, sans nous. Parfois, je me sens débranché. D'autres fois, homme, à en crever, à ne savoir que faire de cette marée aux flots lourds qui s'évasent dans ma poitrine, et nous mourrons avant la vie, nous en regretterons peut-être les promesses si mal tenues, les morts font la planche dans l'éternel endimanché. Il fait beau, je vais sortir un peu. Tout à l'heure, je m'arrêterai à Pont-Croix, sur la place. Peut-être y retrouverai-je les gosses avec lesquels l'an dernier je fis une partie de football. Elle m'attendait assise sous un arbre, patiente, compréhensive. Quel gosse tu fais! Rendant gentiment justice au plaisir du jeu, à mon plaisir, à celui que j'éprouve à taper dans un ballon, à le caresser doucement pour mieux tromper l'adversaire. Pour rien, pour le roi de Prusse. Parce qu'il est agréable de s'entendre traité à l'extrême tutoiement par des enfants, des mômes, des voyous, dont le nez coule aussi le lait si on appuie dessus. C'était la manie de mon père. Je ne la goûtais qu'à moitié, pour lesquels on est bien vite autre chose qu'un monsieur, qu'un emmerdeur, comme on en rencontre sur terre, qu'un adulte aux sourcils géants pour cacher l'œil de ces années où rien de rien valait autant que la situation sociale, qui fait jouer du coude pour mieux contempler son néant. Je me dis souvent que leur âge à ces turbulents amusés, c'est bien celui du courage. Non, non, ce n'est pas pour la rime, elle est ailleurs, si vous cherchiez, mais souvenez-vous, on s'en va le matin, dans la nuit, il pleut, il neige, il fait froid, avec son petit cartable sous le bras, on ne reverra ses parents que le soir venu, on somnole un peu dans la grande classe qui sent le tablier neuf, l'encre desséchée, le chewing-gum caché sous le banc, le cuir à 2 sous, on est un peu amoureux de la maîtresse. On se demande si elle peut vivre autrement que là devant nous, avec nous. On est bien étonné de la rencontrer dans la rue. Le dimanche, au bras d'un homme, on est jaloux. Je m'arrêterai peut-être aussi dans ce petit bistrot tout seul, dans l'éternité de l'espace, une clochette à l'entrée, 3 marches pour dégringoler dans l'ombre des choses humbles, l'odeur de la réglisse, du pierrot gourmand, de la semelle de caoutchouc, de l'essence, de la vie. Je rentrerai par Saint-Huguin. L'église est très abandonnée, mais Dieu ne va plus à la messe. Nous sommes entre hommes. C'est bien. Vaille que vaille. J'irai chercher la clé chez la bonne vieille à côté. L'église est toute lézardée. Les saints de bois ont froid dans leur niche. Nous sommes moins seuls que les saints, puis j'irai m'allonger dans l'herbe pour penser à mes amis, à ceux que j'ai perdus aussi, vivants ou morts. Oh, quel massacre! À François d'Assise, abrité du vent qui vient fort de la mer si proche, pour penser à toi, qui me demanderas ce que je fabrique, si je ne te trompe pas avec la fille rencontrée hier et qui m'a dit bonjour. Depuis que je suis avec toi, on me dit bonjour dans la rue. Un homme seul jette l'effroi. Mais me voilà rendu au monde maintenant, ça ne leur fait plus rien de regarder si je les regarde, elles savent que ça n'ira pas plus loin. Que je ne prendrai pas leur bonjour pour une invite qui les gêne, car je ne suis ni beau, ni laid, pas du tout, homme de rencontre, rien de séduisant à croquer,
une silhouette bien tranquille. Dehors, les fils télégraphiques, nerfs de l'espace aux mille sons, sentinelles horizontales au long desquelles mes notes brèves chantent leur frêle partition.